Korin Khristian hnenih Paul cakuat pahnihnak, bung 6 cang 1 in cang 18 tiang siarnak kan nei tlang pei. Pathian thawn hna ṭuantlangmi kan si ruangah amah ih zaangfahnak nan comi cu a lakah canter hram lo dingin kan lo dil. Pathian ih simmi hi ngai hnik uh. Nan hnenih ka mithmai ṭha ka langter caan ahcun nan aw ka thei. Nanmah ka lo rundamnak ni a thlen tikah ka lo bawm hai, a ti. Ngai hnik uh, Pathian mithmai ṭha ngah caan cu tui caan hi a si. Rundamnak co ni cu tui ni hi a si. Kan hnaṭuanmi hi zohman ih soisel ding kan duh lo ruangah zo ih lamzin hmanah rilhbahnak kan ret lo. Thinlung sau zetin hnaihnawhnak, zinfetnak le harsatnak a phunphun kan tuar ih cuticun Pathian riantu kan sinak kan langter a si. Vuaknak, thawngthlaknak, misenpi ih tuahsiatnak tla kan tong. Kan taksa ih tuar thei nawn lo tiangin hna kan ṭuan, it lo le rawl loin kan um. Kan ziaza thiannak in siseh, thudik theih theinak in siseh, thinsaunak le zaangfah kan neihnak in siseh, thlarau thianhlimnak le duhdawtnak taktak in siseh, thutak kan phuanmi le Pathian huham a langmi in siseh, Pathian ih hnaṭuantu kan sinak kan langter a si. Dingnak cu kan ral hriamhrei a si ih kanmah humawknak ah siseh, kan hmainornak ah siseh kan hmang. Upatnak kan tong ih mualphonak khal kan tuar. Zomtaihmi kan si tawk a um ih thangṭhatmi kan si tawk khal a um. Thuphan per in puh nain thutak kan sim. Zohman ih theih lomi ah in ruat. Sikhalsehla mi hmuahhmuah ih theihmi kan si fawn. Mithi vekah in ruat, asinain in hmuh vekin kan nung zet ko. Hremmi kan si nain in that lo. Kan riah in siatter ṭheu nain kan lung a awi ringring. Kan farah zet nain mi tampi milian kan siter. Zianghman nei lo kan si nain ziang hmuahhmuah neitu kan si. Korin khua ih rualṭha le uh, nan hnenah lailan in kan ṭong. Kan thinlung cu tluangtlam zetin kan ret. Kan thinlung sangka kan lo kharsan lo. Nanmah sawn so khaw in kharsantu. Ka sungsuak fale bangin ka lo sim. Nan parih thinlung tluang kan neih vekin nannih khal in nei ve uh. Nan thinlung cu kau zetin ong uh. Khawvel pawl ih lemnak ralring uh. A zum lotu pawl thawn kom aw hlah uh. A cang thei lomi a si. Ziangtinso dingnak le siatnak cu an pawl awk thei ding? Ziangtinso tleunak le thimnak cu an umtlang thei ding? Ziangtinso Khrih le khuavang cu an thinlung a bang awk thei ding? A zumtu le zum lotu ziangtal an pomtlang theimi a um maw? Ziangtinso Pathian ih biakinn le khawvel pawl ih milem pawl cu an rem awk thei ding? Ziangahtile kannih cu a nungmi Pathian ih biakinn kan si. Pathian amah rori in ka minung lakah ka umnak inn ka sak ding ih an hnenah ka um ding. An Pathian ka si ding ih annih cu ka minung an si ding, a ti. Cule Bawipa in, annih pawl tlansan uhla an hnen ihsin ṭhen aw uh. A thiang lomi cu a dai in dai hlah uh. Cutin ka lo cohlang hai ding. Kei cu nan pa ka si ding ih nannih cu ka fanu le ka fapa tla nan si ding, tiah Cungnungbik Bawipa in a ti, tiah a ti. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian ih a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.